Изеннер, кем кӧрче пу кӧрігні, сірернең хада пазох Сибдей Том. Амды мин мыны чарытчам кибелдіріс киреені. Нимедір ол кибеліс, я. Хайди аны оңнирға, аның ӧӧн пӱдізі. Ну, нимедір ол кибеліс, ол найла алғым ни, суруғ піс ал поларбыс кибелістің чорығынаңар, алай тіпчелер ритм, я. Сылтаан чоохтап парчам, 12 июльда сых парған, 19 чылда, Геннадий Кичеевтің статьязына сылтаан апарчам пу чоохты, я. Мына аның узараны, я, кибелісті хайди орта паалирға Геннадий Кичеев пасча, я. Че мин сағам хайығ тартам силлабический кибеліске ле. Кибеліс кирегі найла улуғ ниме, я, оңнағ, амды силлабический кибеліс. Нимедір ол силлабика? Кӧріңер ам, ниме пасча Геннадий Владимирович чізе. Силлабическай кибелісте тиң слогтар ритм полча. Тиң слогтар ритм полча. Пу, мин сағынғанда, мин амох кӧзіт кӧрем, я, мин сағынғанда, пу саба оңнаныс, алҷастаныс, я, че хайдаң килче пу алҷаас? Кізі ноға сағынча, силлабический кибеліс тиң слогтардаң килче. Мин сизінмеем Геннадий Владимирович алынҷа істезіглер тоғысты апарғанын, ӱнетін статьялар, я, ол чоохтапча ол сағысты, че істезіглер тоғыстарын мағаа хығырарға киліспеен. Аннаңар айланарға килзе, андағ тоғыстаң айғасхан кізілер тоғыстарына, я. И мин сыныхтап кӧрімдек, пасха кізілер ноо ниме чоохтапчалар. Анаң парып кил, ютубта силлабическое стихосложение теен ниме нимес піскенде кӧрзем, мында пір ипчіҷек, пілбинчем, кем аның ады, чиит кізі, чоохтап парча силлабический кибелістеңер, ол системанаңар. Ну, кӧмес хысхаҷахти кӧр поларзар, ниме ол мында піске таныхтир, я. В силлабической системе стихосложения является женская рифма, ритмообразующими элементами. Так. Дополнительными ритмообразующими элементами, то в русском языке ударение подвижно, только равное количество слогов могло способствовать ритмизации стиха. Кӧріңер, только равное количество слогов могло способствовать ритмизации стиха. Равное количество слогов. Ол аны пурнада санапча. Геннадий Владимирович идӧк санапча, тиң слогтар кибелісті пӱдірче, пу ипчіҷек иди санапча. Ам кӧріңер, анаң андар ноо ниме ол чоохтапча. Дополнительными ритмообразующими элементами в силлабической системе стихосложения является женская рифма и парный способ рифмовки. Дополнительными средства, я, хоза чоохтапча. Ну, парный рифма піс ам ал поларбыстар, ол Кантемирнің кибелістері ниме че, я, кӧріңер. Доволен, орыс тілінең алза, мына пу Кантемирнің кибелізі, ол ағаа сылтаан прай пу нимені чоохтапча. Мында 13 слог, полған на кибелістің, полған на строкада 13-ер слогтарнаң, кӧріңер. Доволен, волен ол пу лен халғанҷы слог, доволен, а мынзы халғанҷы слогтаң алынып турча. Орыс литературазында ноға пулар иди ит салғаннар, женская рифма, мужская рифма, теені мынзы мужская рифма полча. Доволен, пу мужская рифма полча. А доволен, ударение пеер тӱсче оғай, пу женская рифма. Вот, доволен, волен, кӧріңер. Халғанҷы слогха тӱспинче, я, аның алнында. Олар аны адапчалар женская рифма. Надежну, неизбежную, я. Кӧріңер, пу кізі чоохтапча, вот, пурун тастаңар, адын пілбинчем, аның арты ниме мында, Рязанский свободный лицей, хайди-да ол аны чарлап чоохтап парча, я. Санапча піди, кибелістің ӧӧнін, силлабика кибелдірізінде ӧӧнінің слог саны саналча. Че кӧрібізелер, хайдағ хынығ ниме, сынында андағ чох па, хайди аны піл поларға, кӧріңер ам, хайди пу ипчіҷек хығырча Кантемирнің кибелістерін сынында, хайди ол аны хығырча. Кӧр кӧрелер ам, хулахха истіпчезер. А мында пу арада хайди-да. В польском языке на поэзию силлабическое стихосложение пришло из польской поэзии в 17 веке и продержалось до первой трети 18 века. Вот примеры. Вот мында сикке. Это отрывок из сатиры Антиоха Дмитриевича Кантемира, нахулящих учение куму своему. Уме недозрелый, плод недолгой науки, покойся. Пурун тастаңар, амох мында. Піс ам оохтап алыбыстар ол кибелісті мында, ам алып алыбыстар мынзын. Повод к разговору, веселит, все тяжкие мысли отымает, скудость знает облегчать, слабых ободряет. А вот отрывок из сатиры Антиоха Дмитриевича Кантемира «О истинном блаженстве». Мына, я, вот. Тот всей жизни лишь блажен, кто малым доволен, в тишине знает прожить от суетных волен мыслей, что мучат других и топчет надежну стезю добродетели к концу неизбежну. В этих отрывках в каждой стихотворной строчке 13 слогов, 13 гласных букв. Поэтому это тринадцатисложники. Первая строчка рифмуется со второй, а третья с четвёртой. Это параллельная рифма. И в концевых словах ударение падает на предпоследний слог. Это женская рифма. То есть эти отрывки являются, они тринадцатисложники с женской рифмой и парным способом рифмовки. Кӧріңер, мин пазох хати пу кізінің соонда. Тот всей жизни лишь блажен, кто малым доволен, в тишине знает прожить от суетных волен. Ам кӧріңер, сынында хайди пӱтче. Тот всей жизни лишь блажен. Мында кічіҷек паузаҷах парча. Ну, запятойнаң ол таңмалалығ, кто малым доволен. Анаң пазох кічіҷек паузаҷах. Пу паузаҷахты ноға-да олар чоохтанминчалар, ноға олар аны санға албинчалар, я, паузаҷах. Тын тохтағ, мин аны тіпчем, я. Кӧріңер, ам хайди пу ипчіҷек позы иди хығырча тохтапча. Че ол аны ритм пӱтчеткеніне ноға-да санаминча. Амох мин кӧзіт пирчем, пу тын тохтағлары ол ритм пӱдірчеткені. Сынында иң пастағызын слог саны пӱдірбинче, а пу паузаҷахтар, тохтағлар, олар пӱдірчелер ритмні. Сыннаң, сын оңдайынаң алза. Кӧрелер, ам пазох мин пу киректі ал кӧрем, я, кӧріңер, ол хайди тохтап турча. Знает прожить от сует. Тот всей жизни лишь блажен, кто Кӧріңер, тот всей жизни лишь блажен. Кӧмес тохтапсты. Малым доволен. Пазох тохтапсты, исчезер, я. В тишине знает прожить от суетных волен мыслей. Вот кӧріңер, а мында ол тохтабинча. Ноға ол аны иди хығырча? Сынында пасчатхан кізі хаҷан даа хайығ салча кибелістің хайди хоосталғаны, кибелістің пазылғаны, ол адалча графика, я. Кӧргені. В тишине знает прожить от суетных волен мыслей, что мучат других и топчет надежну стезю добродетели к концу неизбежну. Кӧріңер, мында кибеліс, ниме, тохтағлардаң хада тапсағлар тӧӧй, ол тӧӧйнең хада палғалчалар. Хаҷан силлабиканы тіпчелер, кибелдіріс, силлабика кибелізі пӱтче слогтар саны, ол саба сағыс. Амох мин кӧзіт пирем. Кӧріңер, кізі хулағы, я, маңнанминча слогтарды санабызарға, аннаңар чоохтапча Гаспаров, міне. Мин Гаспаров ол орыс кибелдірізін толдыразын ӱгренген кізі, кӧріңер, хайди ол пасча, силлабическое стихосложение. Это стихосложение, в котором строки измеряются и соизмеряются не группами слогов, как в силлаботонике стопами, а непосредственно слогами. Кӧріңер, Гаспаров таа мында ноға-да читіре чоохтабинча, но алҷастанча, мин тіпчем, я. Ам кӧріңер, слух ожидает конца стиха. Кӧріңер, хайдағ хынығ ниме. Слух ожидает конца стиха, строканың, міне, конца стиха, строканың тоозылҷаан сахтапча кізі хулағы, кізі тынызы чізе. Или полустишие, через столько-то слогов. Кӧріңер, через столько-то слогов ол итче. Сынында акцент идерге кирек, ожидает конца стиха, ол пауза. Конец стиха, ол пауза, а слог хайди кибелістің алай строканың соонда таңмалабызарға кирек, ол пауза. Тын тохтағы, кізі кӧмес тохтап парча. Вот, кӧріңер, тот всей жизни лишь блажен, кто малым доволен, в тишине знает прожить от суетных волен. Кізі тохтапча. Алай ба мин, кӧріңер, кибеліс, ол кибелдіріс, я, ол тапсағлар изерізі. Пу прай тапсағлар, хайдағ даа тілні алза, кізі хайди аны пілбинче, кибелісті, кибеліс оңдайынча. Вот кӧріңер, ам мындағ ниме, я, кӧріңер. Хайдағ мындағ, ну, типа, белиберда тілі, я. Че ол тапсағлар, тапсағлар тохтап парча. Ам кӧріңер слогтар санын, я. А слогтар санын кӧр. Пу кибеліс пе? Пу кибеліс. Хайди тохтағлар сылтаанда, хайди-да, че хайди-да слогтар саны пілдістіг, тапсағлар саны, я, хайди-да хысха, хайди-да узун. Че пу кибеліс ноға тохтағларның оңдайы кибеліс чіли, аны кізі сизінче, хаҷан харахха кӧрзе. Вот пу иң аарлығ ниме, Вознесенский Андрей, орыс поэті, тіҷең полҷаң. Поэзия — это ухо, глаз. Нимедір ол ухо, глаз? Кибелісті пурнада харахха кӧрерге кирек, ол хайди дее кӧрерге кирек, анаң истерге тапсағларын. Ол ікі таңмалығ ниме. Я. Аннаңар хаҷан чоохтапчалар кибеліс, кибелдер сол слогтар саны, пурнада санапчалар, ол саба устан слогтар саны, ол тохтағының таңмазы соонаң пілдірілче. Нинҷе мин слог адабыстым, тохтағ алнына. Санабыңар. Санап полбассарлар. Хулах аны маңнанминча сиртіп аларға. И Гаспаров аны чоохтапча орта. Мында хайди пасча. Человек может различать непосредственно на слух, не считая, различать, например, группы из шести, семи, восьми слогов. Аннаңар кізі хулағы пілбин сыхча хайди санирға. А хайди, а тохтағларны санап аларға чарир, кӧріңер, кӧріңер, нинҷе мин слог итпістім. А инезі пілер, нинҷе мында слог, я. Че тохтағ, тохтап парған пір тохтағ. Тохтағларны хаҷан даа санап аларға чарир. Тохтағ, орыстап чоохтаза, пауза. Ол кибелісті пӱтчеткен иң пастағы таңма. Аннаңар кӧріңер, хатап ох хайди хығырарға кирек Кантемир. Кантемирнің кибелізі ікі тохтағ пастыра олған итче. Кӧріңер, пастағы кибеліс: «Тот всей жизни лишь блажен, кто малым доволен». Блажен, тохтабысты, кто малым доволен, я. В тишине знает прожить, тохтабысты, от суетных волен, пазох тохтабызарға кирек. Мыслей, что мучит других и топчет надежду, стезю добродетели к концу неизбежну. Вот пу кибеліс. Малый свой дом на своём построенное поле или построенное поле, кое даёт нужное умеренной воле, не скудный, не лишний, кором и среднюю забаву, где б с другом, с другим я мог по моему нраву, выбранным лишние часы, прогнать скуки бремя, где б от шума отдалён, прочее всё время. Тохтағлар пастыра кибеліс пӱтче. Тохтағлар ол пастағы таңма, ікінҷі таңмазы тӧӧй тапсағлар. Доволен, волен, тӧӧй тапсағ, надежду неизбежну, тӧӧй тапсағлар, я. Поле, воля, тӧӧй тапсағ, забаву, нраву, тӧӧй тапсағ, я. Бремя, время, тӧӧй тапсағ, латина, причины, тӧӧй тапсағлар. Иң пастап тохтағ, ікінҷізі тӧӧй тапсағлар. Анаң на ӱзінҷізі слогтар санының арсы. Ноға тіпчем арсы, амох мин кӧзіт пирем. Позымның кибелістерімні кӧріңер. Чӧскін хадағҷы. Ӱнеттің пу сағыстар хоостыра мин пу кибелісті пасхан полғам, ну, вот, я, пу теория хоостыра, я. Ну, сап устан сол. Хаҷан тіпчелер силлабика пӱтче слогтар санының, чох, слогтар санының нимес, пазох чоохтапчам, тың таңмазы, тың таңмазы, паза тӧӧй тапсағлар изерзі, ол пастағызы. Анаң уже слогтар санының, ол орыстап чоохтаза следствие. Кӧріңер, чӧскін хадағҷы тӧңніг ізіг чарларда кима-чиин сахтир. Ох, айтих чадыр ол иртенгі табыстарға. Тӧӧй тапсағларны кӧрзе, орыстап чоохтаза рифмаларны, мында рифмалар чоғыл. Істіндегі дее рифмалар чоғыл, істіндегі дее тапсағлар чоғыл, я. Пірдеезі сағынза, что мин мында рифмаларны пӱдіріп полбинчам, ну, мин кӧзіт пирем, хайди мин оларны пӱдіріп полчам пасха кӧрімнерде. Я, мында ӱнетін иділген тапсағлар чох ползын даа, тӧӧй тапсағлар изерзе, піди пілдіртіп полбаан иді. Пӱгін полған хайди кӧзіт пирерге тың таңмалары хоостыра паза харахха кӧрінчеткен хобыл пастыра. Чӧскін хадағҷы тӧңніг ізіг чарларда кима-чиин сахтир. Ох, айтих чадыр ол иртенгі табыстарға. Пір дее рифма чоғыл, тӧӧй тапсағлар чоғыл, я. Но ниме пар, тың таңмазы. Амды пу тиң слогтар хоостыра пӱтчеткен кибелісчілерге иди сағынчам, табанарға чоохтапчам. Пу танка, япон кибелізі. Че орыс литературазында ол кибір хайди кірген танка, ниме теені. Пастағы строкада пис поларға кирек, ікінҷі строкада читі слог поларға кирек, анаң пазох пис, анаң пазох читі, пазох читі. Че мында мин ӱтіркеп иткем ӱнетін хайди, я, ну, пірезі сыныхтап сыхса, хайзы ибде танканың оңдайларын тутып чох па, я. Чӧскен хадығ же, пис слог. Тӧңніг ызых чарларда, читі слог. Кимеҷең сахтир, пис слог. О хайди хынчадыр ол, читі слог, иртенгі табыстарға читі. Че слогтар саны кибесті пӱдірбинчелер, мин мыны ноға иди ит салғам. Кӧзіт пирерге хакас тілінің япон танкаларының кибірін туда слогтар санын, я, пӱдірерге чарир танка оңдайынҷа кибелістер. Рифма чох. Тӧӧй тапсағлары чох. Че тын кӱзі хоостыра, тын тохтағлары хоостыра, паза піди тіп сынох че, пістің кем Геннадий Владимирович чоохтирға, эпитеттер нимедір ол, я, метафораларнаң хайди прай пазағы, а нименең эпитет паза метафора удур-тӧдір олар пасхалалчалар, я, оларны чоохтабинча. Мин дее. Вот. Кізінің пу текст, я, пу пілістіг проза нимес, пу кибеліс оңдайына кӧстелдіре пазылған текстінзі. Кізі ведь олаңай тілде чоохтанминча, о, хайди хынчадыр ол иртенгі табыстарға. Кізі иди чоохтанминча, о, о, я, о. Ну, хайди тиди. Чӧскен хадығ же, тӧңніг ызых чарларда. Мындағ ӱнетін тіпчем, піди пӧзік оңдайлығ, андағ нимес. Хайди-да мындағ олаңай тілдің тастыхти тузалысхан сӧстер изерізі, лексиказы тіпче, я. Кимеҷең сахтир, олаңай тілде піс иди чоохтанминчабыс хаҷан даа. Мындағ сӧстердең чаза, чоғыл андағ тадар тілінде мындағ изерістер, мындағ хоос омалардаң хоосталған сӧстер. Иди кізі чоохтанминча хаҷан даа. Пілістіг пу текст кибеліске, кибеліс оңдайына кӧстелдіре иділген чаза. Че кибелдірізін алза, стихосложениені алза, я, мында кибеліс пӱтче хоосталғаны хоостыра, хоосталғаны пурнада чоохтапчам, кӧріңер, хоостал парған піди, я. Мында прозанаң пасхаза, кізі, пу уже проза пол парар. Проза оңдайынҷа ит салзам, ноға. А кізі кӧстелдіре прозаға итчензі, мында строкалар піди, я, пулар. А мында пу кибеліске кӧстелдіре иділген, кӧріңер. Пис, читі, пис, читі, читі ит салған, я, че тын таңмалары хоостыра. Аннаңар пу сағыс хаҷан кізі чоохтапча, силлабический кибеліс пӱтче тиң слогтарнаң, кізі, ам кӧріңер, хакас тілінде хайди итче Геннадий Владимирович. Мин ӱзеріпчем. Изен пол, парбах пай хазың, тирең холның абахай хызы. Хайди син чуртап парчазың, тӧӧ чирімнің чарых омазы, омазы, иди Геннадий Владимирович хығырча. Изен пол, парбах пай хазың, тын тохтағы. Кізі тохтап парча. Тирең холның абахай хызы. Пазох тохтап парды. Хайди син чуртап парчазың. Пазох тохтап парды. Тӧӧ чирімнің чарых омазы. Пазох тохтап парды. Че пу тохтағлар палғалысчалар тӧӧй тапсағларның хати, хати хаталчатханын, я. Хазың, парчазың, хызы, омазы, я. Аннаңар кибеліс, силлабический кибеліс слог санынаң пӱтпинче, ол пӱтче тын тохтағ оңдайынаң хоостыра, я. Паза тӧӧй тапсағлар хаталчатханны. Аның на слог саны ол уже орыстап мин чоохтапчам, следствие, пу ікі таңманың соонда турча, ӱзінҷі орында. Че иди киліс парған пістің орыс литературазында кем-де чоохтап пирген, я, хайдағ-да наука пілігҷізі, чонның сағызын алҷаастыра чоохтамысхан пілістіг, я. Силлабический кибелістер, Кантемир мында чонны алҷаастыр салған, ӱзер строкадаң, ӱзер слогтаң ит салған, и ол анда чоохтапчатхан. Силлабика кибелізі пӱтче слогтар санынаң, я. Сынында андағ нимес. Че сірернең хада полған Сибдей Том, кибелдіріс киректері хоостыра, я, аннаңар школада пу киректі ӱгренчетсер, ӱгретчілерге чоохтапчам, пазох алҷаас сағыстарға сірер тӧстенмеңер. Пу алҷаас сағыс, пу наука сағызы нимес. Хаҷан силлабический кибеліс тиң слогтарнаң ритм пӱдірчеткен, ол саба сағыс. Гаспаров таа алҷаастанча, илбек орыс істезігҷі, хандырма кылыма мындағ. Ол даа алҷаастанча, ноға даа пілбинчем, мин сынап чоохтаза хахапчам. Мында ол орта сис пирче. Слух ожидает конца стиха. Слух ожидает конца стиха. Нимедір ол конец стиха? Тапсағлар чоохтапча, тапсағлар чох пол парды, ол тын тохтағы, тын тынмин сыхча, я. Мына ритм пӱтче. Слогтар саны хайди тапсалчатхан саны полғанда сидік, аны санап таа полбассың. Вот мин ам чоохтабыстым, сірер аны санап полбассар, нинҷе мин, я, хулахха санап полбассар. Ӱнетін одырарға кирек ам полғаны, сірер ам компьютерді тохтадызар, хайди, ниме, хайыс, нинҷе гласный, согласный, хулахха аны санап полбинча. А тохтағанны санап алча. Анда проблема чоғыл. Че, сірернең хада полған Сибдей Том, пазыныңар каналға. А мин за кӧрігні тоосчам.